أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب. A su kahumante ŋa xa kuɲini na xa mama. Nan giri yere ma a xa taxu dingiranu a ro a xa gole a laxu. O kuɲinde o kata sitin xaramoxon su kahumante ŋa. Ken nange hale o kuɲinde o kata terinkanda na ɲuguma a ra yaxarima. O tini ya Rabbi, ar na xeeri ɲa o su kahumanten da. Ar no su kahumanten tanga, ar no xanu, ar no sutura, ar no hijabu. Ya Rabbi, ar no birandi silamaxun kama, ar no fatini silamaxun kama. Ar no wundi silamaxun kama, ar no kelema lagare ɲa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kallen ŋa a ti ŋa. Ya Rabbi, ar na o suturi o wundi. Ya Rabbi, ar no suturi kallen ŋa a ti. Ya Rabbi, ar no suturi kallen palle, ar na kiɲa ti faren porma ti kutum barkin ŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O ni dangi ti o la laxe ke, inshallah. Ar no gemni sawabay. Harsa o maremu o wala laqqe ke o ri ni dangi tay na saxu a taron kama. O ra koyi nanti Alla hare biranbe a ga kiɲe kanpati karagandi ŋa. Alla ra jahannama koyi kanpati karagandi ke di. A ga ra ɲanxanxate none be wari o kama nan sehe ku ɲa kama. Alla haren da koyi neema do kisen ŋa kama. Nanti i ra jahannama wari, i ra ɲanxanxate be ga wari, a ro lanjaba toora be ga wari. Tangana saxu giren kama, a ra nta wuri. Girin pena xore, an ga na jahannama lanzaba, an ga na saxa kama, a ra nta supportene. Tangana saxu mexe binnen kama, a ra nta wuri. Ti ken biren ŋa Alla haaren ti i kanu, i jote, i mantonu nda. Na sababu ɲa mantonu benu ga dangi, kunu nan senbenta i ke mantonu ŋa. I ro hin supportene dini ke mantonu ŋa. Bon, a na ko nanti ke toora xore xore, gire lanta himbe supportene. Mexe lanta himbe supportene. Bon, ke ŋarante na hadamarenmu ɲa dugu. Alla haaren ti a ri kanundi, a ri jotendi. Ken ɲa sababu ni, Alla haaren ga diga a ra yinbe ŋari lahala be ri, a ra honne ko na ri. A hay kamana himbe ko, ken bita su yi de, Alla haaren kamana honne a ko a ri. Ken na xo mi ho tugunana jahannama xibaare ni. Ken biren ŋa a ga ra seru ŋari lahala be, golle be ga ra kuɲu ya. A ra Seydina Jibrilu tirindi a su ka humanten ŋa, Seydina Jibrilu ra a su ka humanten sawo a taron kama. Alla haaren xa a ma kuru xibaare ke. Biran be a ga sage baka i bita maxanternen ŋa. Ken na a ra xibaare ke, a ra su ka humanten bangandi i mantonun da. A mana ni xanxayi. Ke hayi ga ra ku kita gollu benu ya, a ga na sere be wo ho kama gilli kun gollu ri. An nan tuubi kata Alla yi, an nan do xoto, an na maxa fati nan toxo golle ke kama. An nan sagero halle, an nan tuubi. Ken ya sababu ni Alla haaren ga ra, digaame ga ra masala i mantonun da. Bo harsa, o sage na ri Alla haaren ti i ra ɲi yinben dunkonu, a ho gabe, ti yaxarun ɲa ni. I ga ra tirinde ya ti mani na ke, mani sababu na yaxarun ga woni yinben di. Alla haaren da jaabun kini, neema do kisen ŋa kama. A ti na sababu ɲa, sababu be ga ra yaxarun gabondi yinben di. Ti na sababu ɲa, i wo hisirinŋa laxunu i kinanu ra. I wo hisirinŋa laxunu i kinanu ra. Ken bire Alla haaren ti, u na sadaxinden gabondi. Ti yaxaru i na sadaxinden gabondi. Na sababu ɲa yinben dunkonun po gabe ni u ya yi. Donc, tu na sadaxinden gabondi. Bon, Alla haaren ga ra yaxarun ŋari lahala be ri a ro yugu, ke ta o kamana ken ɲa saw a taron kama. Harsa o ni dangi tay. Alla haaren da koyi neema do kisen ŋa kama. Nanti i ra yugu yugonu ŋari, a ro yaxaru yugonu, i ri wari jahannama ri. A ti ku ɲugu ro ku ɲaxaru. Yinbe ɲa wo kamanan kumi i noxon di. Yinbe ɲa wo kamanan kumi i noxon di, wuya wuya, xomi baramango, xomi an ga na jillo baramande, a go gilli moxo be. I noxon ŋo kamanan ŋari, ma ŋa ware xanne mugu. Yinbe ɲa wa noxon, a wo kamanan ŋari, ma ŋa ware xanne mugu. A ti ken ŋa hale yinben ŋa ro i duburunun ŋa, Abubakar i raxun ŋa. A ti i ke ra ke wari kabako i ra Seyidina Jibrilu tirindi. I ti ya axi ya Jibrilu. Ken biren ŋa mani sababu ni ke ɲanxanxate i ga ra ku kita. Seyidina Jibrilu alayhi salam a ra jaabun kini. A ti ku hayi sero ayi, sere benu go yatime leme nabure, yatime lemu nabure, i wo ken ɲigana. Sere benu golle ŋa ni yatime lemu nabure ɲigeyen ŋa, ti ken bire ŋa, ti ku ɲa xanxate ɲa hayi ke yinben di. Kun na ke lahala yari jahannama ri. Alla ra kangarin saxundi Taga honsu ko mantenda Qur'ana di, a ti xa mo. Alla ti Qur'ana di, Suratu Nisa'i. A ti, "إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا." A ti sere benu go yatime lemen nabure ɲigana toɲanden killen kama. An na tu nabure kere wa yigene, a ga ma ya ti toɲande. Xa ti, sere benu ga wa yigana toɲanden killen kama. A ti kun kamana yinbe ɲa yiga nan diga i noxonun di. I me maxa nanti o kamana nabure ɲiga ti ayi, i kamana yinbe ɲa yiga nan diga i noxonun di, wati wi serni sa'iri yinbi kumunten di. Ken bire ken ya sabuna Alla haren du wari, i noxon pakka ɲaani yinben ŋa. Yinbe wo kamana giri, a wo kamana wari i noxon di. Ken biren ŋa, i hayi ga ra naburu benu yiga, yatime lemu naburu. Ken ɲa hayi ga ɲa yinben ŋa i noxon di. Alla haaren da ken ɲa koyi nanti sere su, an golli laxen ɲa ga ni, an wo yatime leme nabure ɲigana. An ɲi me na maxa ti nan ti an wo kamana nabure yiga, ko an kamana yinben ɲa yiga, nan diga an noxon di. Hawen fati ni renmun toxo lemu kulloxa, i xibaare nan ke ɲa maxa. An ke wo naabure ke, sere an ga ɲaamarini, an na naabure ke, an na n golle a ri, walima an na kini sere an golle a ri. Pour que yero yatime lemu ku go baliga wono. I ga na baliga waxati be, an tanpi haqe ŋa ni ke be, an ke ŋutunu bakari, ke ni na kuten kini yatime lemu ku yi. Xa sere benu ga wo a yigana toɲenden killen kama. A yatime lemu ku sere fatini renmen toxo lemu ku loxa. A kamanen xa fatina kanun gaben toxo, a fatina naburimanpon gaben toxo. An ke wo toxo kun détourner ni honne honne ni kahu an naburen ŋa. Nanti kuni lemuniye wunta sera. An na to Alla yaxa wa ŋa re. Ken biren ŋa ke gongonde be hay ga ko nanti i noxonun pakka ɲaani yinben ŋa jahannama noxon di. Ken ni sere su an golla xengana ke an kappa ku yi. Ken biren no tanga yatime lemu naabure ɲigen ŋa. Ken dangi halle Alla haare neema do kisen ŋa kamma. A ti i ra yugo yugonu ŋari jahannama ri a ro yaxaru yugonu. A ti ku yugo ro ku yaxaru. A ti, jahannama noxon di, jahannama dunko. I hate, motero hore be ha surni baki haten ŋa. Ken bire a ti malikanu ɲante wo na ken kahuma me, yo ken di. I wo mote ke ro hore ke, i wo ken kahuma na me, yo ken di. Ken bire ŋa i wa kinni kuseru ya. I wa jakoyan kinni ya, i wa mini. I ga na mote ke ro hore ke, a tar, a tete, a warde, i ga na kinni ya, i ga na mini baane. Ken noxu su yi, mote ke ro hore ke, a wa ɲaana sabu ni noxu honun su kutu kutu. A wi noxu lemun su kutu kutu ni i noxon di. Ken na ŋa a la wi hatun su boxo boxono. I ku ma giri wo ke lahalari, malikanun ŋo mote ke do hore ke wa soxu soxuni ya. I xa nda mini baane, a wa ɲaana sawi ni noxulemun kutu kutu, ni haten boxo boxo, ni haten bonondi. I ma giri wo ke moxo ri, i nta mote ke do hore ke mine laxe wala, malikanun xa wo kamana i katu xari, ti me angumaŋa. Alla haaren ti, ti ke ra Jibril tirindi. I ti Jibril ra mani sababu na ke kiɲa kuyi. Jibril ra jaabun kini. A ti kuni seru yi, ku i golle ɲa yi i riba naabure ɲigen ŋa, i golle ɲa yi i riba yigen ŋa. I riba ni xanxayi. I riba noonen gabe ni, a yaaxe mise ni. An ga ɲi sere gabe wono, an ga nta i riban kiten tu, an wo i riba ɲigana na yi an ta sera. Ken ya sabu ni sere be nu ga ra fiqhin kitaabunun xara. Kun ŋa den farasintu, iriba naxaro ke be ga i ti iriba yi. A ya ga miseni moxo siri, moxo siri. Ken biren ŋa, ti sere be nu gollen ŋa ni iriba yigen ŋa. Kun ɲa n xanxate ɲa hay ke jahannama noxon di. Iriba, Alla xaro gongo iriba ŋa Qur'ana ni moxo siri, moxo siri. Alla ti xa moxo Qur'ana ri. Alla sehe iriban kama Suratu Baqara ri. A ra silaminun gongo, a ra a seha Suratu Baqara noxu gabe. Xa xerenxere yaxe ma woni noxu be wutu a ti, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. صدق الله العظيم. A ti xa moxo, a ti an kun benu ga tonŋundi. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, a ti an kun benu ga tonŋundi, ti xa kanu Alla yi. Ibn Abbas ti, ti Alla ga na ti Qur'ana ndi, يا أيها الذين آمنوا, a ga na ken ko noxu su, an ke be ga wo kamana terinka. Tanna wara ɲimme ni nanti komi Alla a wo dan ke n bana yi, a na ra an ke n bana yi, a wo ke ɲa walla ɲimme ndi. Ken wure ni, ti an kun benu ga tonŋundi, ti xa kanu Alla yere, Alla yi me hayro gongo ton kanu ke Alla yi. A ti, وذروا ما بقي من الربا. Ken biren ŋa ti xa ra hon toxono, ken ga toxo gili iriba naburen. Iriba nabure, xa ra yigen toxono re, إن كنتم مؤمنين. Ti a ga na mu'minanu yi, a ga na tonŋundanu yi. فإن لم تفعلوا, a ga ma duŋe na iriban pay na toxono xa, فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Ken biren ŋa an tuyi ti gajaŋe, a ro Alla naxa, a ro Alla haren naxa. Sere be ga na bara iriban payini na toxono, ken kama nan tuyi nanti i ro Alla wo kama nan gaja, i ro faren wo kama nan gaja. Ken biren ŋa junumunta, golli bure suntanu, Alla ga ra ko nanti i ra kamanen wo gajaŋe ŋa, ma ga nta hinu hilli. Golli bure suntanu, junumunta hi suntanu, Alla yi me ga ra ko yi nanti i ro ken kamanen wo gajaŋe ŋa, ken ɲaŋana, nanti i ro ken wo gajaŋe ŋa, ma ga nta junumunta hinu hilli. A hana ken pay iriba ŋa, parce que Alla yi me ra ko nanti فأذنوا بحرب من الله ورسوله, ti n tuyi ti gajaŋe i ro Alla naxa, a ro faren naxa. A hillandi na xanxayi. Alla ra koyi nanti sere be ga na wali xoni, i ke ra gili ke walinun ŋa. I ke Alla walinu, sere be ga na ho xoni kundi, ti ken kamanen na tu nanti i ri ke Alla yi me wo gajaŋe ŋa. Ken kamanen na tu nanti i ro i ke Alla yi me wo gajaŋe ŋa. Alla wali, sere be ga na ken xoni. Ken bire an na tu nanti an di ke Alla yi me wo gajaŋe ŋa. Ken ni moxon surondi, gajaŋen xanne maxa i ro Alla naxa. Ken bire ŋa, o na tu nanti Alla gajaŋe, ken nta toxono seren di de. Ken bire ku hilli, kuni junubu ni xore xore ŋa ni, o no du tangiya. Alla walinu, o na ma kun xoni de. Ken dangi halle. Alla ra ko hilla xarin nanti iriba, sere be ga na bara iriban payini na toxono, ti ken nan tuyi ti gajaŋe ŋa, i ro i ke Alla yi me naxa, a ro Alla haren naxa. Ken bire ŋa, an ke wo kamana Alla batu me, Alla, pour que Alla n duŋe an da. Alla haren ɲamar xanne an wo kamana ken batu, pour que an do faren na me wari laxara kota, pour que an do faren na me arjanna ri. Bana ko nanti an ke ndo Alla wo gajaŋe, an do faren wo gajaŋe ŋa. Ken bire ŋa ken ni balawu ɲa yi. Arno suko manten kisini ken ŋa. Ken bire aya ke kute, a ti, وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم. Ken bire a ga na tubi baka iriba yige, iriba nabure ɲige maxa. Ken bire a ta nabure yumu. A manan kuyu. Ken bire kun naxa xalle de. Alla na ya sere be ga na yi iriban gollen di, amma ya tu, i ra ŋa ju nanti iriba ɲa ni ke. Ken bire ŋa an da iriba ke golle la xewara. Manan koy be ga maxa, ti ken bire ŋa, ti ken nan xalle de. A ti ke, ولكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. I nta toɲana wa a yi me nta toɲene. Ken bire ŋa iriba, Qur'anan seha kama noxu gabe. Ken bire iriba a yaxe na misa. A yaxe na misa. Sere be nu go xati. Yo jin kapa xati ŋa. An go gore be kitana ken di. Ken ni iriba ŋa. Sere be nu go yille, an go sejuran kapa yi pour que a poids na xoto. Walma, na hoy wonu ɲaxami meri himmenu ga nta bana. Na premier, na deuxième gaga, ti ke ni premier ŋa, na deuxième le premier carton na gaga. Ke su ko homanteni iriba ɲa, an go nabure be kitana ken di, ken ni iriba ɲa. Xa ho bangante, ken ni na tambo lo sere. An na tambo lo sere, an da wujina tambo ray. A gemar nanti xasu baane a na tuga. Alla ra ɲa xasu baanan kiɲe, a ma kata wujine ke kitana. Bange nanti, aywa, n wujine ke, o gemu xasu a ra, xasun xa ga kiɲe. Ken biren ŋa a kamayen nanti, aywa, n ke ma kita. Xa an ŋa n dugundini, n ŋo kamu yili kapay. O na ho kahu dele, an xa na ho kapa goren ŋa. Komi ken tuyinten ŋa ɲi Arabun do me naxa tahana moxo be. Woti ken da riba li fadlu, jide riba. Ken biren ŋa riba tana wono, woti ken da dugunde riba. Ken ni xanxayi, komi hagira himbe ko sasa. An da tamboro sere. A ma kita delen xatime. Kita an ke na ho kahu goren ŋa, na ho kahu delen ŋa, a xa na ho kahu goren ŋa, woti ken da dugunde riba. Jide riba. Kita na kame sumu sere. A kame na tuga kame ro tambille. Ken bira woti ken da jide riba. Riba yogo xa wono, ken ni a modeli tana wono, ken ni himenu ga ni noni bane, na kumparaxu me, na ken ɲa xaru, ken ŋure ni xanxayi. Ɲeni ko ŋa an ke maxa, ɲeni ko muru hilli wa an ke maxa, ɲeni ko muru hilli wi n ke maxa, o munane haraxu me. Bo haraxunde ke, n ke xalle ŋi maxa yere, an ke na, an ke ni, o na haraxunde ke digamen ko, n ke xallen pay maxa yere. Donc, an ke xallen tan kitene, an xalle na kaɲari. Donc, ke ta n ke na xallen kinaŋa, an ke nanti an wara an kara nan an xallen ŋutuni. Kundi me kutu. Kusuni riba yi. Ken ba riba an nonen gabe ni moxo siri moxo siri. A yaxen xa miseni. Siren ga mi moxontu. An worni, an worno riba ni nayi an ta sera. Ken bira sere benu golla xen ŋa ni riba ŋa. I go kamana na hankitay. Biranbe Alla gari kaba. Nanti na riba yige la xawara. I ra mani ko. I ti riban xoni ni tono kite yi, komi gagande moxo. Gagande ho, an ŋa hon xono gori bana ŋa gagana goro hili walma goro sigi. Ti ken do riban so an bana. Ken bire Alla ra ken digame, Alla ra ken digame sagiya. Alla ti xa mo. A ti riba gumunti, "Innamal bay'u mislu riba." Nanti gagande a ro riban so an bana, parce que a su ni tono kite yi. Ken bire Alla kite nanti, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." Ti xa gaganden tono kite, i ra ken dagandi, riban xalle i ra ken paramundi. Ken bire Alla kite na ke digame sagiya na ke tamakin buwiri. Nanti ken bire a ti gagande i ra ken dagandi, riba i ra ken paramundi. Alla ra ken koni Suratul Baqara ri hilla xari nanti i ra gagande, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." Ken bire ŋa i ga ɲi ga ra kebe ko nanti riba ro gagande ta su ni tono kite ɲa. Ken bire Alla ti i ke mana gagande ndigandi, xa i ra riban paramundi. Ken bire riba, a kunsiga sun xoren moxo siri, moxo siri. A koyi nanti alqiyama kota, biranbe wuninden butu, ken ga na fute. Be su kahumanten ŋo gilli na kahumayen xuraye na ken segere. An ŋo duna noxu su, an ŋo gilli, o go kapame noxu be, an ŋo ken segerene. Ken bire ŋa be su o kamana ndiga an ga ɲi ni riba yigana. Ti ken kamanen noxon ka ŋo ɲaana komi ɲogomen noxon ka. A ga na giri na sigi doro a wa xenne. A noxo ke wa jitana a wa xenne. Malika no maxanguman xawra halle. A na honne giri bana a wa xenne. Ken bire ŋa, ke ni riba yigeyen konsiga siŋa. O ga na giri xaburu noxo ni yoro gora alxama xureni. Riba yiganu wo ken su ɲaana giri nan xenne ŋa. I ga na tere bane, a wa tini kirikiri masa ɲa wiya. I ga na giri bane wo xenne, i ga na giri bane wo xenne. Ken bire ŋa riba yige a konsiga sun xoren moxo siri, moxo siri. Alla ra ken ɲa ko Qur'ana ri, a ti, "Allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazina yatakhabbatuhu ash-shaytanu min al-mas." A ti sere benu go riba ɲigana. Alqiyama kota o ga na giri. O ga na kamana alqiyama xurayen segere. Ti kullanta siki, la yaqumuna illa kama yaqumu allazina yatakhabbatuhu ash-shaytanu min al-mas. Ken bire ŋa, i ra nta siki, a wa ɲaana komi sere benu, setane ga ra kum meme ti kirikiri masa ŋa. Setane wate wono, o tini kirikiri masa. Setane ŋa te, wote xenu wate. A komi xenu wate ŋa wo sere benu. I ga na giri bane wo xenne, i ga na giri bane wo xenne. Ken bire ŋa nan giri xaburu ŋa, nan diga wara alqiyama xurayen ŋa. Yo ken su ɲaana giri nan xenne ŋa. Ken bire ŋa riba yige, a konsiga sun xoren moxo siri, moxo siri. Bo an xaba, sere su, an ga na yorono commerce ndi, an ga na commerce awo ɲaana. An na commerce n kite mundu na tu halale, harame, riba, an na ken su kahumanten ɲaxe mundu, an na tu. Na sababu ɲa laxdare ra ken ŋa go laxdar gumenti. Tanta geme sere ra an na golle golli, maganta an na Alla kiten tu ken golle ri. An ta geme an na mun kalla finda. An na golle golli, maganta na ɲi an wa Alla kiten tu ken golle ri. Ken bire ŋa commerce a noxon juppeni moxo siri, moxo siri. A noxon juppeni, serun xawa na yaxe mundu, Seren xawa na halalen kite, haramen kite, i riba, seren xawa na a yaxe mundu. Ken palle a noxon juppe ni a kun sigasen xoren. Ken bire i riba yigano. Alla haren da koyi nanti i ri wari yinben di ke la hala yari. I ri wari yinben di ke la hala yari. Motero hore be go baga jahannama dunkon kutu ŋa, malikanu ŋa kun kapame yo ken di. Ken biren ŋa a warinti warinte na kini i riba yiganu ku i wa soxu soxunu. I ga na soxu segeya, i ga na mini bane, a wa ɲaana sabu ni noxuru honun su kutu kutu, i noxu lemun kutu kutu. Ken noxu su yi, Abubakari haten ŋa ni haten boxo boxo nan, i ni haten pentini nan bugu. A ga na bugu ken noxu su Alla wi tagana ni sagi moxo ndi. I wo mote ke do hore ke warinten kini ya hila xari, i wa mini, i kuma giri wo ke moxo di jahannama ri. Ken biren ŋa a ro no kisini i riba yiga, i riba yigen ŋa a ro silami su ko mante. Alla haren ti hila xari. A ti i ra sere tananu wari yinben di. A ti i ra yugo yugonu ŋari a ro yaxanu yugonu, i ri wari yinben di. I ɲante wo na kun tutu yinben noxon di i yonkulan kanma. Jahannama yinben xoore. Jahannama yinben xoore, i ɲante wo na ken jaga. Na ku kamanu yonkulan buru yinben xoore noxon di. Ni yonkulan buru yinben xoore noxon di. Jahannama yinben xoore noxon di. Ken bire nan kite na i tanun kolloro kanmun ŋa. Malikanun xa ɲante wo na jintayen joxu I noxu be ga ro sella ŋa, malikanu ɲante wo na jintayen joxu ken kanma. I kun xa golla xeyeni ken ŋa. I tutinten ŋo, i yonkulan kanma, yonkula ke burunten ŋo, jahannama yinben xoren di, tanun koyinten ŋo ro kanmun ŋa. Ken ma malikanu xa wo ga ma na jintayen joxu ken kanma. Alla haren ti, i ke ti ya mareme Jibrilu, teli ken konu yi. Mani na ke, mani sababu na ke kiɲa. Ken biren ŋa a ti Jibrilu ri jaabi. A ti kuni seru yi, sere be nu ga xonnaaxun sanqini serun do me naxa. I golli laxe ɲa ni wo xonnaaxu ɲa sanqini serun do me naxa. I yaxen xose ni soron pilli gemunten ŋa. I wo ɲaana sababu i na serun ŋa ra me, yaxaren di kiina wara me, ke ta waxati dunko ŋa la me, i wo n golli laxe ɲa ni ke ŋa na xonnaaxun sanqi serun do me naxa. Ti ra ku ŋa ri jahannama ri, ke la hala ri. Ken dangi hare, Alla haren ti neema do kisen ŋa a kanma. A ti i ra yaxaru yogonu ŋari jahannama ri, ku ɲaxaru. Alla ɲanten wo na i taga moxo ɲi la. An ga ni wari, an ta tunu nanti, sere modèle nu benu ni. Alla ɲanten wo na i taga moxo ɲa yilla. An ga ni hayi, yele hadamarenmen wa, ma sere modèle beni, i ɲanten wo na ya sere ɲilla ɲa. An ga ni wari doro, i wo ɲaana moxo yura ɲaxen wure. Alla haaren ti i ri wari, mais i haten bini bine. O ra koyi daaru xalle ke ri nanti hono no ku ɲaxa laxe ɲa binne ni. Xa ku haten banŋen su a binne ni. Alla wi haten pinandini ma hinen xenpa. I haten misale ta komi gitoroji, gitoroji binnen pay moxo be. I haten binne ni ke moxo ri. Ken biren ŋa ti ku yaxaru. I ma giri wo ke lahala ri, Alla haaren ti ke ra tirinde ya. I ra Jibrilu tirindi, i ti, ya marame Jibrilu, ku yaxaru xa, ku lahalani xanxayi. Jibrilu ri jaabi, alayhi salam, nanti, ku wa ni yaxarun ŋa, yaxaru benu go tendarini i du yi ni du Qurandi. Yaxaru benu go i haten kilorun sansene. Ti tendaren sababun ŋa. Ti ken bire ti ku lahala ɲa hay ke yinben ni. An ga ɲi ni Alla ru u taga nu ya sere binne. I wo tini hine nta li kunda wi du Qurandi. Ah, walma Alla ga ra ɲa kilori be, an ti ken talanda, an ke yinme ra kilori wo choisi an yinme ra. Na an duɲa ken ŋa, na yi Alla xara tu nan ti an do ke an xaba, Alla ga ra ɲa kilori be, an do ke ɲa an xaba. An ke ti ken kilori ntalanda, an di ga texo, nan du dari, nan du dumundi. O ga yi hamanan bine yi, bito hili bito sigi, o xusan bali na ŋa da an xulli xulle, an dumbu. A, ken bire ŋa ti kulla hala ɲa hay ke yinbe ni. Bon, ke la hala be hay, Qur'anan sehe ke kama. Qur'anan sehe ke kama. Biran be, Iblisa la'in, alayhi la'natullah, Alla ga ra xata baga i hinendi. A xa hana kuna Alla ra, a ra digandantano a ra kunko. Kun digandantano a ro jaate jaate. Nanti o hadamarenmu ɲaamarini ti hoburen ŋa. Hadamarenmu i wi ɲaamarini, i wi sankundini. A ra jaate jaate xa digaame ke lagare. A ra digaame ke lagare ni xanxayi. A ti, "Fala yughayyirunna khalqa Allah. Fala yughayyirunna khalqa Allah." A ti kuna ti Alla yi, ti me ga ra hadamarenmu ɲi la baga Alla taga moxo ɲa maxa. Alla ga ri taga ni ya moxo ye, me ga ri yilla baga ke maxa. Ken wuren xanxayi, Alla ro ho taga na ken pinandi, ken ti hine nta lira, ken di do Qur'ani. Alla ra ho taga na ya moxo wori, ken ti ken ta lira. Ken biren ŋa, Iblisa ti, ti me ga ra ken ɲa. Alla xa na ra Iblisa jaabi, a ti, "Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah, faqad khasira khusranan mubina." A ti sere be ga na setane riga na ɲa besana yi. An ke nda n besa lema ɲa setane ya yi. A ga ma ɲa ti Alla yi. Ti ken biren ŋa, ti ken kamanen kasara, kasara yi, ken banganten ŋa ni de. Ken kamanen kasara, kasara yi, ken banganten ŋa ni. Ken biren ŋa, setane kuna nanti wa ɲaana, wa a xara ɲa. Sere benu ga toxo kira yi, Alla xari kangarin katu, ti wa man yattakhidh shaytana waliyan, wa man yattakhidh shaytana waliyan min dunillah, faqad khasira khusranan mubina. Alla ra ke koni Suratu Nisa yi di. Ken biren ŋa sere benu gollaxen ŋa ni ke. I go teɲa darini ni du Qur'an di. Na yi Alla ri hinandiya. Ken biren ŋa i n tuubi kata Alla yi, i ni du xoto. O maxa fati na yi i wo ke golle kama. Sere be ga na, sere benu go fatini. Na yi i wo pordi darendi. Ken biren ŋa kun kamanu lahala ɲa hay ke. Alla haaren da a koyi nanti i ri wari yinben di, i haten bini bine, a na ti xo mi gitoro ji. I haten bini bine, a na ti xo mi gitoro ji moxo. Ken biren ŋa, Alla ɲante wo na i taga moxo ɲi la. A ɲi me ra nta ho koyini nanti do ke ɲa n xaba. Alla wi ɲaana ho ɲi la. Alla wi ɲaana ho ɲi la nuyi. Ken biren ŋa, Alla haaren ga ra Jibrilu tirindi, Jibrilu ra a koyi nanti ku hay sere benu go i hate ɲi lana baka Alla taga moxo ni, ti ku ɲa hay kuyi. Ken dangi halle, Alla haare, neema do kisen ŋa kama. A ti i ra sere modèle nu hilli wari yinben di. I, kun sere modèle i ri wari yinbe ne xa, dunarun bakken di i ma kun ŋari. I mi wari dunarun bakken di. Ken ŋa koyi nanti Alla haaren ŋa a ti, a ra ɲi ken goli buri modèle kun ma poyi hina. Kun goli modèle nu kun ma bugu hina. Kun li bugu Alla haaren fati halla. A sere hana ni xanxayi. Alla haaren ti, ti ra yaxaru yogonu ŋari yinben di. I ra yaxaru yogonu ŋari yinben di. A ti kun yaxaru, A ti, kasiyatun ariyatun. A ti ku ɲaxaru, i heto xatanten ni, wa i hetonten xa hana ni. I heto xatanten ni, i hetonten ni. Ken wuren xanxayi. Yiramen gaben ŋu maxa, wa i duron ŋo kamana ɲaare. A yi ni kesun paka yiramen ŋu maxa. Valisin paka yiramen ŋu maxa. Xanŋa yi ni i duron ɲan kamana ɲaare. Ken wuren xanxayi. Yiraamu ku, yiran siginten nta di, an ga ɲi wo yiraamu lipi ni dehundi, na guruɲanu, guruɲan paxe, na yiraame lihi na xenpe ni naxanin ŋa, na guruɲan foromun bugundi. Hono xano gijimun bugundi, hono konbonun bugundini. Xo mi yira modeli kelli, xoyi lihe, yira lihi modeli nun toyinten ŋa ni ke waxati moxo be. Hono yiraame lipi na xoron paxe na ken bugundi. Hono yiraame lipi na xenpe ni naxani guruɲa, guruɲan sose laŋa. An ɲi ni guruɲa, yiraame ke nta guruɲa ke texe, jumen bana wa, woti ke nda ti bobara ka haketo. Hono xana wono, an ga ɲi ni, i wo xoro ɲa wala ti seri, regardez molo. An ga ɲi ni, a modèle gabe ni, comme yaxaru ɲime go kentu moxo be. Alla haaren ti ken ɲa ra ti kasiyatun ariyatun. I heto xatanten ni, wa i hetonten xa hana ni. A ti yaxaru ku i milenten ni kata Alla kuten ŋa, wo ɲaana sababu na sere tana milendi. Yaxaru ku milenten ni kata Alla kuten ŋa, wa wo ɲaana sababu na sere tana milendi kata Alla kuten ŋa. An ga na yaxaru ku wari baane, i yira lo moxo ɲaani wa, i tere moxo ɲaani wa. An ke n be ra xe ga nta digaame ri. Ke ta an sondomen pakan limanankaxu ŋa, an ga na taxu, an ga ra ɲaxen taxu ku yaxaru ri baane. Ke ta i me ɲenge, wa ɲaana sawi nangen xa ɲengendi. I me wo Alla kutane, wa ɲaana sawi nangen xa wara Alla kuten ŋa. Ken ɲa sababu ni, o hay waxati be ri, jeenen gabo. Wa jeenen gaboye, hinu hilli here, yaxaru ɲa bateni. Na sababu ni, yaxaru ɲira lo moxo, yaxaru ŋo yiramu benu roni. Ken dangi halle, a ro yaxaru, Alla ga ti un sabati, u ga bara sabatini. Alla ti yaxaru nan sabati, u bara sabatini. Wa baka sellen ŋa, yaxaru ɲimen ga ba sellen ŋa lenki, dina yugo ŋa. Ku hilli, ken ɲa na jeenen gabondi. Yaxaru ɲi ra lo moxo, a ri sabatin balaxu. Ken ya sababu ni yugo gabe wono, a wo jeenene, a ɲi na jeenen sababu, yaxaru ɲa wi wallay. Ken bala a na xenpe yinmenu yi, o nta jeenene. Xa Alla haaren da ken ɲa go ti yaxaru ku, i mi, i ɲengenten ni. I wo ɲaana sababu na sere tana ɲengendi. Ti, a ken bita ɲementen ŋa de. A ti i yonkula, i wo yonkula ture modèle wo ɲaana. A ti ken wo xo mi ɲogomen jonko. I wo yonkula ture modèle be ɲaana, ti ken wo xo mi ɲogomen jonko. Mais Alla haaren ŋa a ti ke hoho ma yi no. Alla haaren ŋa a ti a ra ke ho ma bugu hina, ke Alla kute modèle nu, a ra ku ma bugu. Xa lenki xoni ke wa xurayen kanma. Yaxaren ga na mariage ɲaana, a ga na mariage ɲaana, hay lenki beri, i hay ra yonkula ture modèle be ɲa salon di, Ti na yonkulan tire, nan xusa a kawma me na ya xoy xutu. An ga na wari bana, o ti ɲogomen jonko. Alla haren payiro ke ɲa. Ti, i yonkula ta xo mi ɲogomen jonko. An ɲengenten ŋa ni moxo yi. Ken biren ŋa, ti i ke mi wari. I ke ma ku wari. Parce que a ma i ke waxati. Ti xa ti ku Alla haren ti. Ti ku nta rono arjanna abada. Sere be nu gollaxen ŋa ni ku yi, Alla haren da koyi nanti, u nta rono arjanna, wa u nta arjanna kasa yi me muku. Arjanna kasa u nta muku. Na sababu ɲa, an do arjanna naxa ŋa na yi, kamu karage sine terinde, an wa arjanna kasa linŋe muku, a hanke linŋe wo saxan kama. Te xa ti ku nta arjanna kasa yi me muku, jango na lari. U nta arjanna kasa yi me muku, jango na lari. Ken biren ŋa, o hay waxati beri, ken ga ba moxo siri, moxo siri. Nanti, i heto xatanteni, mana yiramen gabe ŋu maxa, wa i duron kamanan tere. Ken dangi hale, i menu ɲengenteni, wa o ɲaana sawi, na sere tana ɲengeni. I ga ti i ɲengenteni, ken wureni xanxayi. I ɲengenteni kata Alla kuteɲe. An ga ri wari doro, a tere moxo, an da jena na tere moxo wari. A sehe moxo, an da jena na sehe moxo wari. An ge mbera xe ga nta hiri. An ge ŋa na ɲaxen taxari bane, ho nta yanqana an paxarendi jene ŋa he. Ken Alla haren ti, I ɲengenteni, wa o, kata Alla kuteŋa, wa wo ɲaana sababu yi na sere tana ɲengeni. An ga ɲi yaxari baane, a ga na bugu sellaŋa lenki. I ga ni yiramu kuroni, yiramu kutunuku, i ga na kullo na bugu sellaŋa. A ga na yira xinde noxu. Misali, a ga na yira xinde noxu, a digante nda sagante, a ga wo ɲaana sababu yi na yugo bero fitinani, an bu kame yugo yi. Yaxari baane, a ga na bugu sellaŋa lenki, o ha lenki beri. I yiramu ku, i ga na kullo na ri tere moxonu ku. I go a digante nda sagaye ndo me naxa, a ga ɲaana sababu na yugo bero fitinandi, a wo kame yugo baka, mana hu ke ɲime. Ken biren ŋa, Alla haren ti tuku yaxaru, tuku nta arjanna kasa ɲime muku i me ga, jango na lari. Ku nta arjanna kasa ɲime muku jango na lari. Ken biren ŋa, Qur'ana ŋa ra himbe xoni sabatini, yaxare, o no haqare toxo ke ni lenki, o ga ra ken be ɲa gabaxu ŋa, o ga ra ken be ɲa nanti Ken biren ŋa o maremu, yaxaren ga n xawa na sutura loni moxo be Qur'anan sehe ken kanma. Ken dangi halle, yaxaren ga n xawa na i maxa ɲete, i maxa ɲete n bangandi sere benu ra. Sere benu ga n xawa na yaxaren maxa ɲete ŋa ra yi, Qur'ana nda ken koni, Suratu Nuru di. Qur'ana nti xa moxo, a ti, "ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن." Tanta geme yaxaru, i ni maxa ɲetun bangandi. Ma ga nta i kiinanu ya ra. I ni maxaɲetun bangandi i kiinanu ya ra. Kiinu yan xawa na maxaɲetun ŋari ya. أو آبائهن أو آباء بعولتهن. Walma a ga yaxaru ku me hawanu, i sara hawu. Ken biren ŋa kun nan xawa na maxaɲete ŋari ya, basi nta ken ni. Walma أو آبائهن, walma i hawanu, أو آباء بعولتهن, walma i kiina hawanu. Yaxaru ku yinme hawanu, walma i kiina hawanu. Ken biren ŋa kun na maxaɲete ŋari ya, ken piti basi. أو إخوانهن, walma i axi yugu, i axi yugu. I ro himme no saxe hawe, walma i ro himme no hawe. Ken biren ŋa kun na yaxaru ku maxaɲete ŋari ya, ken piti basi. أو أبناء, i maremu, أو بني إخوانهن, walma i maremu lenyugu, a axi wo lenyugo, ken na maxaɲete ŋara ŋa, ken piti basiya. أو بني أخواتهن, walma a axi yaxaru lenyaxaru, yaxare ɲime axi yaxare, a xona yaxare, walma a gira yaxare, ken lenyugo, Ken biren ŋa, ken na a maxaɲete ŋa ra yi, ken piti basi. أو نسائهن. Walma a yaxarin duru, yaxarun duru na me maxaɲete ŋa ri, ken piti basi ya. أو ما ملكت أيمانهن. أو ما ملكت أيمانهن. Walma a kitun ga ra ku benu mara. A ga komu, kun na maxaɲetu ŋa ra xa yi, ken piti basi. أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال. Walma sere be nu ga lonan bakken ŋa, a ga kama komi dala garibunu, sere be nu gollen ŋa dala garibunu ye. I ri ni hajunu ɲa mundu, nan bugu, ken biren ŋa kun na maxaɲete ŋa ra xa yi, ken piti basi ya. Yo, gili yugu ŋa, yugu, an ga ɲi ni i golla xeni ɲaagane, i ga na bana woti dala garibu. An ŋa yiganden kini ya, walma an ŋa yillen kini ya. Ken biren ŋa kunna, kun ŋa lonan bakke ŋa kama, kunna a ma ɲetu ŋa ra yi, ken biti basi. أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء. Walma lemunu ku benu, i ga ma yingi yaxare lebu kama hina. Lemunu benu, i ga ma balagaxu, walma i yaxen nta goti. Ke ta, o ma xoro nan kiɲe yaxare lebu, Yaxare lebu ŋa le niveau, i ma xoro nan ke ga, xoy lemunu ya ni, wo leminaxu ni. Kun na xa maxa ɲa tu ŋa ra xa yi, ken biti basi. Ken biren ŋa, o maremu, sere benu ga n xawa na yaxare maxa ɲa te ŋa ra ya. Ken biren ŋa, ken ɲa hay kuyi. Qur'anan pegera su ka humanten jaate. Ko an xawa na yaxare maxa ɲa te ŋa ra yi. Ke ta an ke ɲaxare ke, an ke n pari na mugu sella ŋa. Wandi yugu ɲa wo sella ŋa. An ga na pari, an nan xawa na sutura ɲa rondi. An ɲiramu ku kamma, pour que an maxa ɲetu ku na maxa wari. Ceni be hay an xannen ŋa, buguli be hay an tarondi, an ta geme wandi yugu na ku hoho wari. Ke ta an ke xa pari, an bugu, yiramu benu ga wa ŋa, an ga wo yiramu lipi tayiri ma ni a yiran kutunun ŋa, a sire na, an na yiran xoore ɲa ronda kamma. An maxa ɲetu ku, an na payi meleke an ŋa, ken biren ŋa pour que kun na maxa wari. O ra koyi, sere benu ga n xawa na yaxare maxa ɲete ŋari, o hayi ga ra ku ɲa jaate ke, Qur'ana di Suratu Nuru, a sehe ke noxu kama. Ken biren ŋa ku sere haqu, ku an xawa na yaxare maxa ɲete ŋari, a ga buti kuyi, an ta geme yugo tana na yaxare maxa ɲete ŋari. Ken biren ŋa yaxarun xawa parni lenki, nan bugu sella ŋa. I pare ɲime nta gilli ma ga nta sellanbugu waxati ŋa na ki. Ke ta wuna kallunun katu, na maquillage nun lo i raxun ŋa. Ke ta na cenunun londi. Ke ta i na kitiran xaraɲu na kun londi. An ga ɲini i na kun su ko manten sabati na i ga na baka waxati be. Ken biren ŋa o maremu, Alla haren ga ra yaxaru benu koni, nanti kasiyatun ariyatun. Donc nanti i heto xatanteni, yiramen gabe ŋi maxa, i hetonten xa hanani. Ken ŋure na xanxayi. An ga ɲini yiramen gabe ŋi ma xi duro ɲan kamanan bugu. An ga ɲini wori yiramen ke tayiri ŋa, awa modèle go koyinayi. Tayiri ke yirame ke siri sira wa su kutu kutunu na bonondi, ke ta na ɲa yiran depine ŋa, xomi ni yiran kontonte, xomi ken tuyinte ŋa ni ke waxati moxo be. Alla haren ti ku seru, ti ku nta arjanna kasa ɲime mugu jango na lari. Ken biren ŋa o tini, sere be no golla xe ŋa ni ke harsa, xomi ke ga n gaba sisa moxo be. In tuubi kata Alla yi, un sage kata Alla yi, u na ke gollu raqen ŋa ra. Ken bire Alla haaren ga ti, i ra yaxaru beenu wari, xa i ke kiyen ɲa, i ya ma ɲi ke tileri, i ke go waxati be ri, golle ke ma bugu duna ri hina. Xa lenki xono ku xoni ra wari, o tando kiten su ri. Ke a hillandi na xanŋa yi. Alla haaren ga ti i ra groupe nu hilli be wari yinben di, xa duna ri i mi wari. Ken bire ŋa a groupe n pillandi, Alla haaren ti i ra yugu yugonu ŋari. Ku ɲugu, ken bire i ra ku ŋari jahannama ri. A ti kuɲugu jaane, jaane ɲa wi maxa duna rere, jaane. Yo kamana seru la jabatay. Ti jaane ke ta a sawranŋo xomi ɲogomen xoxe. A sawranŋo xomi ɲogomen xoxe moxo. Xa a larenta a ma ɲi ke kiyeri. A ma ɲi ke waxatin pi. Xa dunaru i ri wari yinbe di. Xa lenki xono kura kun wari. Hankamanu ku ti hankamanu ya ni. Ke ta I wo serun toɲana ti jaane ŋa, ti jaane ke ta sawura ŋo xo mi ɲogomen xoxe. Ken bire lenki xono kura ke ŋari. Sere benu go Busumani jamaanu kuri. A ro himmenu go Mali ndi, a ro jamaanu tananu. An ga ɲi hankama ke gumane be hay ma woti mantaraki. Alla haren payiro ke ɲa bate. Mais Alla haren ŋa a ti ken na ɲi a ma bugu hina. Mais lenki xono kura wari n'importe qui. Sere benu go Mali ndi, himmenu go Côte d'Ivoire, himmenu go Brazzanu, a su ka homanten ŋo ketu, hankamanu go guma be hay ma woti mantaraki. Wo serun katunu tay. Ke ta Alla haaren ti i ri wari yinben di. Xa i tagumance be haya, ken ŋa ni jaane be hayi maxa, Alla haaren ŋa a ti a ra ke ma bu. A ro yaxaru benu go i yonkulan tulu na xo ɲogomen jonxo. A ro i go ke sumpaka, valise nun paka yiramun ŋa, xa harsa i hetonteni. Ken biren ŋa, Alla haaren ti ra ku groupe nu hilla wari yinben di, xa i ke kiyen ŋa a tin sere he. Duna lagare ku xoni ri wari, wa o ri i faranfance, i ra, o ra ken tu. Ken biren ŋa, Alla haaren ga ra sere benu wari yinben di, ku ɲa hay kuyi. Na o tu gilli ken kota wuroyi, na la wara wuri, na la wara lenki ken biren ŋa, o ra su kawamanten saxu a taron kama, wala wala yaxe maxa. Alla haaren ga ra sere benu wari yinben di, a ga ri wari lahala be ri, a ro golle be ga ra i kiɲa, golle be ga ra ke ɲa xa n xate modèle be kiɲe ya, o sehe a su kama, ken biren ŋa na wala wala, harsa o sage na ri, sere benu, sere be ga na yi nanti juku yugo wandi, gilli ku jukunu yi, ken biren ŋa, an nan sage ro halle yi, an nan tubi, An na golle ke raxe wara. Alla haaren ga ra himbe koni, a ga ra yaxarun wasi ti himbe, yaxarun ni haqilen toxo ken di harsa. I na saraxinde, i na ken gabondi, i na saraxinden gabondi. Ken nange halle, sere benu go hisirinŋa lawni kinanu ra. Sere benu ga na hisirinŋa lawni kinanu ra, un sagere halle, in tuubi kata Alla yi, i na kinu ku duŋe muru. O ma hisirin ŋa law i kinanu ra. Comme Alla haaren ga ra koyi moxo be, neema do kisen ŋa kanma, nanti yaxaru, himbe ga ri gawoni yimbe ni ti wo hisirin ŋa laxunu i kinanu ra. Ken biren ŋa a ri no su kahumanten kanda, a ri no su kahumanten xanu, a ri no su kahumanten suturi. Ken biren ŋa o maremu ke hay kanpati karagandi n xibaare. Alla haaren da koyi neema do kisen ŋa kanma nanti kanpati karagandi ke ri, i ra yugo yogo ɲi no, ken yugo, ken ni Haruna, Nabillahi Haruna, i ra ken ɲi kanpati karagandi ke di. Ken bire i tinto, i ra kuɲi, i ra kuɲi, a ri kuɲinden sagiya. A ra duwawu ɲi ra, a ra duwawu ɲi mantonun xa hana ra. Ken bire ŋa Seyidina Jibrilu kite na kanpati karagandi malikanu, a ra su kahumanten kahuma me, tun sigi, u na sapan, u na sapan sigindi. Ken bire ŋa u ra sapan sigindi, I ke salli ti ya, arakanu hilli, ala millati Ibrahim. Ke ta sallen ga ɲeme ke ta, Seyidina Jibrilu a do Alla haare, i ra sege n joppa kata kanpati tumunin ŋa. Alla haaren da koyi neema do kisen ŋa kanma. Nanti kanpate tumundi ke, a do karagandi ke naxa, a wo geme kamu karagi siine terinde. Kanpate ɲi me cen xote, ken xa na wo geme kamu karagi siine terinde. Biranbe ga kiɲe laxen ŋa, Seyidina Jibrilu ra laxen katu, alayhi salam. I ra Jibrilu tirindi teli koni, a ti ke Jibrilu ya ni, tela no kona dome, a ti no Muhammadu bun Abdullah sallallahu alayhi wasallam, i do ken ɲa wo dome. Ken ga ko waxati be ti yeli haren xiya ya wa, Jibrilu ti naam, ti haren xiya yi. Ken ga ko, ken ga ɲa waxati be, ke be go laxe ke, xibaaren go ke be maxa, a ken da laxe ŋuyi. A ga da laxe ŋuyi waxati be, i ro kanbate tumundi noxon di. Alla haren da koyi, neeman do kisen ŋa kanma, nanti i ra malika noni gabe gabe wari, kanpate tumundi ke di. I ra kabakon gabe gabe ŋari, kawa, taga moxo be go seren kaba kono, i ra ken gabe ŋari kanpate tumundi ke di. Ken nange halle, Alla haaren da koyi, neeman do kisen ŋa kanma, nanti i ra yugo yugo wari. I ra yugo yugo wari kanpate tumundi ke di. Ken bire ken yugo, I yugo a taga moxo, a gillen ni, sere gillani, sere gillani. Ken dangi halle, xasa ɲirame go wa yi, ken xasa ɲirame, ken xullen ni. Xasa ɲirame go wa yi, himbe kilorun ŋa ni ho xullen ŋa. Ken dangi halle, a senxeyinten gillen ni moxo siri, a senxe wo ma a gijime. A senxeyinten xa na xullen ni. Ken dangi halle, a yinten gabe ni moxo siri, a yinten ɲanten wo, a yinten wo xomina a hate laxen taxe. Tolmaki a yinten gabe ga ni, a hate yinten gabe ni moxo siri, moxo siri. A wo ɲaana xomina a hate laxen taxe. Ken dangi hale, a ti, doko yogo wa maxa. Ken doko, a wo kamanan tuge, ken doko kama. Ken biren ŋa, I ke i ra Jibrilu tini, i ti yeli ke na xa ɲi woyi. Jibrilu ti, ti ke ya hayi Musa bun Imran alayhi salam. Nabillahi Musa ti ke ɲa hayi ke. A ti Musa, Alla ra ke ɲa fasamundi ti i sehele maxun ŋa. Taga honun kutun kama. Alla ra ke ɲa n sehe face en face, ke ta Alla ra ke ɲa n sehe, Alla ra ke ɲa sugandi ti i sehele maxun ŋa taga honun kutun kama. Ken biren ŋa Jibrilu ti Alla haaren da nanti an tinto a yi a na kuɲi. Ken biren Alla haaren tinto a yi a ra kuɲinde ŋa ra Musa kanma alayhi salam. Biran be Nabillahi Musa a yaaxen ga sawu Alla haaren ŋa. A ra Alla haaren payi na hayi, na hayi, na hayi. A ga ra wucce ɲa hayinde ŋa kite nanti, a ti ken ni kawa koy. A ti, ke ya hay Quraysi ganke ke. Ke ya hay Hasimu soxoren ŋa. A ti ke ya hay nabi yinme, nabi yinme be ga ni Arabun ŋa. A ti ke, ke be hay ke, ke ya ni axiri zamani nabi ɲimen ŋa. Alla ra ke mantonu, a ra ken paso i ke mantonu ŋa. Alqiyama koota, ke ya mantonu wono arjana, mantonu kutun su ko manten kani. A ti Bani Israilankon ŋo kamana a zamuntanko. Nanti i ke an xoora Alla maxa di na taga honsu yi. Ti Bani Israilanko kama ken zamuntanko. Ti na toxo himbe ga n paso i ke xa yi Alla maxa ti ke ɲa hay ke. Himbe ga n xoora Alla maxa di ni ke, ke ɲa hay ke. Ken biren ŋa Musa, Alla haren tinto Musa yi, a ra Musa kuɲi, Musa xa na ra kuɲinden saga yi. Ken biren ŋa Musa ga ra kuɲinden saga yi, ken biren ŋa Musa ra duwawu ɲa Alla haaren da, a ra duwawu ɲa a mantonun da. Ken biren ŋa sehille maxon su ko manten dangi halle, Alla haare n kite, ay sena juru kite na ɲamarinde ɲa, kanpate tumundi malikanu, tun sigi sapan ŋa, ken noxu su yi, u sigi sapan ŋa, u ga sigi sapan ŋa waxati be, ken biren ŋa Alla haaren da arakanu hilli salli ti ya ala millati Ibrahim. Sallen ga ɲeme waxati be, Alla haaren kite nan sege a ro Jibirilu. I sege baga kanpate tumunin di, ni yimen saxu kanpate ɲerundin kanma. I diga migo kene a bilinŋa. I ra ɲi, kanpate tumundi ke, a ro ɲerundi ke naxa kamu karagi sine terinde. Ken biren ŋa a cen xoten xa hanani kamu karagi sine terinde. Biran be wa kiɲe laxen ŋa, Seyidina Jibrilu a laxen kato alayhi salam. Wura tirinde a teli koni, a ti ke Jibrilu yani. O ti yela na kona dome, a ti ro Alla haare Muhammadu bun Abdullah sallallahu alaihi wasallam, i ro ken ɲa dome. O ti yeli haare la ya wa, Jibrilu ti naam, ti haare la yi. Ken noxo su ra laxe ŋuyi, i bisimila kanpati ɲerundini. Alla haaren da koyi neema do kisen ŋa kanma, a ti ra malikanu benu yi kanpati ɲerundini. Wo tu kunda arruhaniya, arruhaniyuna. Arruhaniyuna nu, Malikanu benu i wa tini kuna arruhaniyuna nu, kun ɲa ɲi kanpatu ɲerundi ke di. Ken biren ŋa i ra Alla taga, Alla kaba ko gabe gabe ŋa ri kanpatu ɲerundi ke di. I toxo ken di, i ri taye magen pay doro, i ya wo yu xase woy. A wo senbene konpe woy. Ken konpe, ken ni Baytil Ma'muri. Ken wo kanpatu ɲerundi ke di. Ken biren ŋa yu xase wo senbenten ŋa yi. Yu xase ke a ya ga laxen paranpare ni, a haten noronte ni. A wo taxunu sesi kama, ken sesi A nooro ma ɲi, nooron sesi. A hatere yiraamu, yiraamu beenu ga yo xase ke, a haranpare ni. Yiraamu ku haranpare ni, i wari moxon sire ni. Ken biren ŋa, Alla haare Jibrilu, Alla haare na Jibrilu ti teli ken koyi. Jibrilu ti ke hayi Xalilu Ibrahim, an pawa Ibrahim, ken ɲa hayi ke, alayhi salam. Ken biren ŋa Jibrilu ra Alla haare ɲaamari, tantintoyi, an di ga kuɲi. A ra ɲi O maremu, Alla haare neema do kisiye ŋa a kanma, o ra koyi nanti a ra yugo xase yogo senbenten ŋari, konpe yogo yi. Ken noxo Alla haaren do Jibrilu i tinto yugo xase ke. I ra ɲi malikanu ɲa wo kamana konpe ke munumunu, wo kamana tawafu. Ken noxo su yi, Seyidina Jibrilu a do Alla haare kahu malikanu ku yi. I ra konpe ke tawafu tanɲeru. I ra munumunu ta baane, ta hillo, ta suko, ta naxato, ta karago, ta tumu, ta ɲeru. Biranbe ta ɲeru ni ga timme. Alla haaren kite na tirinde ya, teli ken, ke, teli ken xa konpe. Seyidina Jibrilu kite na Alla haaren jaabi ti wori ni ke ya ra Baytil Ma'mur. Baytil Ma'mur, xo me a xibaaren ga ri wa Turi suuran moxo be. Wal Baytil Ma'mur. Donc, ken Baytil Ma'mur be hay. Ti malikanun ŋa tawafunu. Koota su, tanɲere wujunu malika, tanɲere wujunu malika, 70,000 malakin. Ken ɲa na tawafunu koota su, kun ŋa na tawafu. Turun ta kene kun ŋa, o ro duna gille naxa. Ken biren ŋa Alla haaren da malikanu ku tirindi. Teli kun da xanŋu ceɲa, konpe ke munumunu. Konpe ke munumunu i ra joppa a ro sisa na xanŋu ceni. Malikanu da Alla haaren jaabi neema do kisiye ŋa a kanma. Nanti, o ku ra ke konpe ke munumunu, a munumunen joppe. Nan saame an pawa Adama tageyen kaane ti 2000 siine. I ra konpe ke munumunen joppa, na Adama ma tage ti 2000 siine. Ken biren ŋa koota su, tanɲere wujunu malika, ken ɲa wa munumunu, wa turun ta kene kun ŋa o ro alxiyama koota naxa. Ke wo malikan gabe ɲa koyini, ke wa koyini di malikanun gabe ni. I gabe, o ku jaate lanta maxa fogini. Parce que o ku jaate ɲemana pew, na ɲi a ma ke malikanun jaate ŋa. Ken biren ŋa malikanu ke be gabeyen koyini. Ken ŋa ya waxati be. O ra koyi nanti Ibrahim, Nabillahi Ibrahim alayhi salam. A senbenten i xoron kanma, a wo kanma yan senbe Baytil Mamur ke. Biran be Alla haaren ga tinto a yi, na kuɲi. A ti Alla haaren da ŋa ni, a ti bisimila, leme sire, bisimila. Ti len sire nan bisimila. A ti nabi ɲime be ga ni noxoron xullen ŋa. Annabiyu nasih. Nabi be be noxon xullen ŋa ni, ken na bisimilla. Ken biren ŋa i ga ra kuɲi na ɲa waxati be, nan tila kuɲi na su ko manten ŋa. Alla haaren ga ra xanu nanti wora. Ken biren Ibrahimu ti, a ti Alla haaren da neema do kisen ŋa a kanma. A ti biranbe an ga na sage nan diga ŋuyen xoten kanma. Ken biren ŋa tani i kuɲinde, tani kuɲinde kiɲendi i mantonun ŋa. A ni kuɲinde kiɲendi i mantonun ŋa biranbe a ga na sage. Nabillahi Ibrahim, a ya hayi ga ra Alla haren xi i mantonun da. A ti Alla haren da, neema do kisen ŋa a kanma. Ibrahima yan ti Alla haren da. A ti an na koni an mantonun na nanti n wo duwawu ɲaana i ra. Ti Alla haaren na koni mantonun na nanti ke Ibrahimu Xalilullah i wo duwawu ɲaana i ra. A ti Alla haare tana i mantonun xibaare nanti arjana, ti arjana liŋen de, ti arjana liŋeni. Ken dangi halle a sejuran xa hana senneni. Ta ka mantonun da nanti arjana sejuran senneni. Ken dangi halle a ti Alla haaren na koni mantonun da nanti arjana ji, a ji liŋen de. Ken biren ŋa, ti arjanna ji liŋeni. A ti Alla haaren na ko i mantono, ti arjanna yitte leme, a liŋeni de, a yitte leme na li. Ti xa ti arjanna yitte, a go tutinte xanne be, ti o ken koni ra. Arjanna yitte, a go tutini ti xanne be, ti o ken koni Alla haaren manton da. Ti Alla haaren na koni manton da, nanti arjanna yitte, a go tutini ti subhanallah, alhamdulillah, Wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ti arjanna yitte, ta tutini ti ke xanne yi. An ga na ke koni ta baane su, i wo yitte go tutunu an da arjanna noxon di. An ga na saga koni xari, i wo yitte go tutunu an da arjanna noxon di. An ga na kira koni, malikanu wo kirana yitten tutunu an da arjanna noxon di. Ken biren ŋa arjanna yitten wo tutini ti ke ya yi. Ken biren ŋa arjanna sangasonu, kun ŋo tagene ti Qul huwallahu soran xaraŋe, ken ŋa ni Suratul Ikhlas. Alla haaren da a koyi neema do kisiye ŋa a kanma. Nanti sere su ga na Qul huwallahu xara, ta baane, i wo sangaso tagana nda arjanna di. An ga na xara ta hillo, i wo sangaso tana tagana nda arjanna di. Madama an ga ma Qul huwallahu xaraŋe, Qul huwallahu, an ga ma xaraŋe laxe wara, malikanun xa hana nta sangaso ntage laxe wala. Ken biren ŋa Alla haaren ga ra ke koni waxati be, Seydina Umar radiyallahu anhu, Al Faruq. A ken ti Alla haaren danŋa ni, ti ken biren to sanga sonu ŋori gabo re, to sanga sonu ŋori gabo. Alla haaren ti, o na gabo ni dina ken ŋa. O na gabo ni dina ken ŋa. Ken biren ŋa na Qul huwallahu xara, ken mundinten ŋo Alla haaren mantonun su ka humanten maxa, xeren xere yaxe maxa. Ken nange halle, Nabillahi Ibrahim, a ga ra noxon xullahu xanne be koni Alla haaren da, ta Alla haaren na kiɲendi i mantonun ŋa, Alla haaren xa ra kiɲendi i mantonun ŋa, Alla haaren di noxon xurandi o ra. Ken biren ŋa, o ku xa hana hay ga sagari, sere be nu xa hana nda mugu, i xa hana na ke gaboni moxo siri, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. I na ken ko na gawandi. Arjanna yitten ŋo tutin ti ke yi. Ken bire ke be ga ni Suratul Ikhlas ya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ken bire ŋa, na ken xa xara na gawandi, ken ni Suratul Ikhlas. A xara ta su, i wa sanga so sigindini an da arjanna di. Ken bire ŋa, O na duxoto ke, o ma wanco ke di, kiyen do wuro, o na ke ɲa, o kamari sanun ŋa, o na ke ko na gaboni. Ken biren ŋa, Nabillahi Ibrahim, a ra Alla haren xi, i manton da Alla haren xara kiyen di. Ken biren ŋa, o tini a ro no gemni sababa yi, ki harsa, kanpate ɲerundin xibaare a kuten ŋono. Xa misansin gabo, o len xalle ke sigini yere, Alla ga na duŋe tay kota tana, o dangini ta kuten ŋa. Nangiri kanpate ɲerundin ŋa, a ga ra xibaare be waruno. A ro nan dangi ken ŋa na Sidratil Muntaha, a ro nan dangi ken ŋa nan diga ma ken kamu. Ken biren ŋa o ri ni ken kuten sawo a taron kama kota tana, o tini a ro no gemni sababa yi. O ri ni duwawun xara, o tini: اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا رب أمرتنا بالدعاء ووعدتنا الإجابة. وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيمة، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء السعيدة.